La ruelle était très sombre. Moi aussi. Comme on peut être sombre quand on a été jeté. Parfois on s'habitue, pas toujours. La ruelle était très sombre et j'avais du mal à éviter les sacs poubelles à moitié éventrés, crachant les reliquats de réveillons récemment engouffrés. Je faillis glisser, me rattraper au bord d'un contenant crasseux, repris mon souffle, pesté contre l'odeur, la saleté, la commune, l'État. À peine soulagé, j'allais repartir quand je crus percevoir une sorte de couinement à l'extrémité de mon soulier gauche. Pensant que j'avais écrasé je ne sais quelle bestiole répugnante, je jetai un coup d'œil rapide, sursautai de dégoût et reculai précipitamment. À mes pieds, dans le peu de lumière d'un réverbère agonisant, j'aperçus une sorte de chose innommable, dont s'échappait quelque humeur visqueuse, et ces mots, très distincts cette fois. Et ils appellent ça faire l'amour. Je vois déjà vos nez se dilater, vos lèvres se pincer, vos yeux se détourner. Pourquoi? Vous n'étiez pas au courant? Notre assemblée n'est-elle pas interdite aux moins de 16 ans? Vous préférez peut-être que l'on revienne en arrière, loin des poubelles et des puanteurs de cette nuit-là. Impossible de vous offrir un vrai conte de Noël avec des boules rouges, des sapins verts et sans préservatif à la framboise. Alors qu'est-ce qu'on fait? On s'arrête là? Merci à ceux qui sont restés. Je vous emmène avec moi dans cette ruelle très sombre, en grande conversation avec un préservatif troué. Enhardi par mon immobilité, il poursuivit. Bien sûr qu'ils croient un peu en moi, puisqu'ils essaient indéfiniment de me faire, défaire, refaire, sans jamais parvenir à me trouver. Vous l'avez vu quelque part, cet amour, avec un grand A, dont j'abrite quelques parcelles, ces millions de promesses qui s'agitent en moi, cherchant désespérément à survivre. Et sa voix s'amenuisait au fur et à mesure que le froid s'accentuait. Je le recouvris d'un emballage de coquilles Saint-Jacques pour prolonger un peu sa vie, leur vie. Je me heurtais pour la première fois à plus malheureux que moi, à un malheur multiplié par 10 puissance n. Je me pris d'un seul coup d'une affection démesurée pour cette chose qui s'éteignait. Ces promesses de vie dans leur mort programmée. Un landau vide passa, poussé par une main invisible. La chose eut un sursaut. Un couple passa, sans landau. Je l'entendis murmurer « Quel dommage, j'aurais peut-être… » Ce furent ses derniers mots. La dernière étoile s'éteignit, juste après le réverbère. Je repris ma déambulation fantomatique, sans que mes yeux aveugles reconnaissent, au bout de la ruelle déjà moins sombre, le soleil de Noël comme promesse d'une vie encore possible.